Oke, selamat siang teman-teman. Berjumpa kembali dengan Rifan Mukbang. Kali ini saya akan membuat konten lagi, yaitu makan mie. Dan kali ini saya makan mie Korea ya, seperti ini. Ini bungkusnya ya, mie Korea. Korean spicy chicken ya, ini seperti ini. Dan ini jumlahnya 5 bungkus. Ini 5 bungkus. Apakah bisa habis juga atau tidak? Silahkan nonton video ini sampai selesai. Saya aduk dulu ini sampai bumbunya merata supaya enak. Ini semoga habis-habis. Silahkan lihat video ini sampai selesai. Ini hitam ya, mie-nya hitam guys, lihat ini ya, mie-nya hitam ini. Oke, singkat cerita langsung makan. Sebelum makan saya berdoa dulu dalam nama Bapa dan Roh Kudus, amin. Saya coba dulu. Oke, sudah mulai terasa pedis. Ya, kita lihat apakah saya habis makan ini.
Sedikit lagi. Habis, lihat ya. Oke guys, habis, bersih. Ini sudah habis ya, ini bersih sekali guys ya. Ini itu tadi videonya makan mie 5 bungkus. Ini sangat-sangat pedas. Kalau kalian penasaran, silahkan coba di rumah dengan mie yang varian yang tadi ya, mie Korea. Oke, jangan lupa support terus channel Rifan Mukbang ini dengan cara like, comment, share, juga subscribe, karena tanpa kalian saya tidak jadi seperti ini. Silakan komentar di video ini mau buat konten apa lagi selanjutnya. Saya akan siap untuk mengikuti request atau komentar kalian di YouTube. Dan saya selalu membaca komentar kalian di YouTube, karena kemarin ada yang bilang di video sebelum ini tidak kasih bersih di piring, tidak habis minyak. Ini saya buktikan ini habis tadi ya, karena kemarin itu sisa bumbunya, bukan mie tapi bumbunya ya. Tapi terima kasih atas masukan dan saran untuk bisa mengembang dan memajukan channel ini, karena tanpa kalian tidak jadi seperti ini. Oke, jangan lupa nonton video ini sampai selesai dengan cara juga komentar sebanyak-banyaknya, dan juga like dan subscribe. Jangan lupa share juga ke teman-teman kalian dimanapun berada. Sekian video ini, saya mengucapkan selamat siang dan salam hormat.